Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik nou pou zwenn avek de manm Parlman. I tre rar ki nou zwenn bann manm Parlman dan Lasanble Nasyonal, e osi dan topik konversasyon. Ozordi nou annan loner pour akeyir Madanm Rosie Bistoquet, ki Chairperson, e osi Onorab Egbert Aglae, ki i Vice Chairperson Komite Lasante Reprodiktiv ek Drwa, Maladi Kominikab e osi HIV. Bonzour. Bonzour. Konman zot sa va? Bonzour, Carole. Byen, mersi. Mwan osi, mon tre anform. Tou le bomaten mon anform, mwan. Parey mon dir, i tre rar ki nou zwenn bann manm Parlman dan Lasanble pour vin dan Bonzour Sesel. Ki mannyer zot santi zot ozordi? Well, i en bon linisyativ osi, akoz nou osi nou kapab partaz en pe, apre sansibiliz bann dimoun lo sa ki nou fer dan Lasanble. Akoz dimoun a dir MNA, dir konmsi zot fer zis travay MNA. Pa keksoz ki MNA i fer. E la, zisteman, Chairperson avek Vice Chairperson, zot lo en komite ki annan pour fer ek lasante. Wi. Zot lo en komite lasante reprodiktiv ek drwa, maladi kominikab e osi HIV. E zisteman sa size ki nou pou aborde la bomaten. Toudabor, nou konmans avek sa komite li menm. Se kwa sa HIV AIDS oubyen SRHR? Dan Lasanble, i annan diferan komite. Diferan komite ki regard en pe diferan progranm, polisi. E nou, nou group pour nou, nou apel sa komite maladi kominikab, lasante reprodiktiv avek HIV SIDA, e plizoumwen vize ver lasante. E petet ou ava retrouve mwan lo kote lasante, mwan menm, mon deza en dimoun, en profesyonnel lasante, mon en nurse konman chair, apre mon annan mon vice osi, en dimoun lasante. Lasante menm. So, nou pran pour nou kapab met en pti pe nou bann ekspertiz pour nou kapab fer bouze sa bann progranm ki egziste. E sa, lo sa komite, nou annan nou set manm, set manm onorab, manm parlman. Apre nou annan de asistan ki asiste nou, de clerk, zot asiste nou. E plizoumwen sa komite i travay tre pros. Nou bi se pour nou, par egzanp, travay avek bann lazans enternasyonal, nou annan diferan lazans enternasyonal, me plizoumwen nou anba en, vi ki nou tonm dan rezyon Sid, nou anba SADC PF, SADC avek Parliamentary Forum, ki nou annan bann gran laliny enternasyonal, ouswa bann diferan regilasyon ki fer pour rezyon, e nou osi nou bezwen partisip ladan, akoz nou bezwen fer sir ki nou endikater i alinyen avek bann pei rezyonal apre enternasyonal. E anmenmtan, nou fer bann, revwar en pe bann regilasyon, bann lalwa ki egziste lo kote rezyon e ki afekte Sesel osi. Share bann best practices avek bann diferan pei. Par egzanp, letan nou get lo kote rezyon, nou annan 15, nou annan 13 pei, from Sid Afrik, Madagascar, Lesotho, Zimbabwe, you name it, you name it. E anmenmtan, nou la konman sipor pour bann progranm nasyonal, lo kote diferan groupman, par egzanp, nou travay tre pros avek bann diferan lorganizasyon gouvernmantal, parey National AIDS Council, avek NGOs, parey HASO, e diferan lezot lasosyasyon, ouswa lorganizasyon, lenstitisyon, ki pour nou kapab fer sir ki progranm ki sa bann lenstitisyon i met an mars, e nou osi nou annan en pti oversight lo la, e anmenmtan nou siport zot pour kapab fer sir, parey mon ti pe dir, Sesel i achieve son Sustainable Development Goals pour sa kote bout ki nou pe koz lo la. La ou dir ou siport zot finansyerman oubyen ki kalite sipor? Non, parey mon pe dir, nou revwar, parey lalwa, i annan regilasyon, i annan zot progranm, kekfwa ki zot anvi war, i annan serten mosyon ki zot ti a kontan mete, ouswa si i annan serten kestyon ki zot ti a kontan demann nou lo sa nivo. E prezan nou, nou siport zot lo sa kote pour fer sir ki zot progranm ki zot enplimante ouswa zot aktivite i ganny alinyen avek bann trete enternasyonal, bann konvansyon enternasyonal, bann lagreman enternasyonal ki Sesel in sinyen lo kote parlmanter. Kote SADC PF i antre ladan li? Yes, SADC PF li menm li ki donn sipor sa komite. Mon krwar i enportan pour nou, petet pour bokou dimoun ki konnen kwa SADC PF li menm li, se i anglob tou sa bann pei ki tonm dan sid Lafrik. Antou la, aktyelman i annan 16 pei akoz resaman Sesel ti lobby pour Komor rezwenn ansanm ek Madagascar. So, li menm li, formasyon SADC li menm li ti an 92 e Sesel ti zwenn SADC an 97. E se la an menm tan ki SADC PF ti ganny formen. E enn bann bi, mon krwar, dan formasyon SADC, se pour anmenn plis devlopman, laspe sosyo-ekonomik, pour nou kapab eparny en pti gin bann problenm ki Lafrik ti pe fer fas avek li menm. E enn sa bann problenm se lasante li menm. OK? E nou ti pe war en pandemi kot prevalans HIV e SIDA ti vreman alarman lo sa nivo. E se sa ki bann akter ti zwenn ansanm pour kapab met anba SADC PF enn zot bann pli gran langazman, mon kapab dir, se pour konbat sa maladi li menm. E premyerman, proze ti konmanse avek Sesel, ti konmanse an lannen 2014 li menm li, a 2018. E sa ti dan en plenyer ki ti ganny fer Moris. Kot Sesel ti aksepte osi pour form parti sa proze. Ti en proze ki ti konmans dan senkyenm Lasanble. Senkyenm Lasanble. E la, se gouvernman Laswed ki ti pe fund. Akoz sa proze i annan en konponan finansyel osi avek, i pa zis parlmanter i zwenn, i diskite lo lalwa, lo bann polisi, me selman i annan bann konponan aktivite ki bezwen ganny organize. E la, proze osi in ganny renouvle avek senkyenm Lasanble, kot osi nou'n kontinyen, e se la osi kot non, ti annan en lamannman dan non komite li menm li, kot avan ti zis HIV AIDS avek SRHR. E nou ti war pour dir, given ki nou pe pas dan en sitiasyon pandemik osi, i annan nesesite pour nou amande pour azout maladi kominikab ladan. E sa ki fer ki nou kapab kouver en pti pe pli gran scope bann eleman lasante ki mon santi i dan realite ozordi. E la nou proze i kontinyen ankor, i pou ale ziska an 2023, ti annan en lagreman dan 45yenm plenyer, sete pour extend. Akoz rezon ki nou bezwen extend, sete... Mon ti pe demann ou ki rezon det sa, par deryer sa ki zot bezwen extend. Wi, be sa ki nou ti pe vwar, se ki ti annan pei ti pe vwar li difikilte. Akoz dan konteks Sesel, mon krwar nou'n fer bokou lavans kot i konsern travay avek nou bann swen lasante, bann keksoz parey. Be annan pei i ankor dan difikilte an term pour met en progranm an mars, pour annan lenfrastriktir an plas, e se sa ki zot pa ti pe kapab. Prezan ler ou koz lo kote parlmanter, parlmanter, souvandfwa nou mazin zis politisyen. Politisyen, egzakt. Mazin politik. Be i plis ki sa dan travay ki nou fer lo komite. Nou bezwen antre, fer resers, konsilte, angaze avek bann lezot partner. Be souvandfwa bann parlman aletranze i mank serten volonte pour zot kapab al dan sa bout advocacy, al dan sa kanpanny. Konmsi zot in pri dan sa zafer politik? Wi, i pa zis politik, i annan bann rezon ki, mon kapab dir, tradisyon kiltirel osi, ki zot pa anvi fer fas avek serten sa bann size lasante. Akoz pour zot pran en step, i difisil, ou konpran mwan. So, vwala en pe bann difikilte ki fer fas avek. Me selman nou parey Sesel, nou anmenn touzour nou sa lekspertiz ki nou'n pas atraver, ki nou'n annan, kot nou'n arive, nou partaz ek zot, e nou en legzanp ki zot swiv osi lo la. Wi. Zisteman, tou sa la ki ou'n pas atraver, ki zot in akonpli ziska prezan? Avan ler nou demande ki nou'n akonpli, annou get en pe sitiasyon, akoz kekfwa ki nou bezwen, sirtou pour Sesel, akoz par egzanp, letan ou regard nou sitiasyon aktyel, nou pe regard plizoumwen lasante reprodiktiv vizavi bann zenn, apre HIV, avek lezot maladi kominikab, nou annan en fleo drog. Sa nou tou nou konnen, e nou bann zenn ki dan drog. E bann zenn, se zot ki pou anmenn nou lavenir, se bann fiy ki ansent, ki ganny baba, pour fer sir ki nou popilasyon i reste stab, ki toultan ogmant according to nou popilasyon, nou estimates. E nou annan en popilasyon ki pe vyeyi. Egzakt. Sa nou konnen, bann dimoun Par egzanp, nou dir bann madanm ki sipoze pe kapab fer zanfan, zot ant laz 15 a 49 an. E depi ou'n kot 50 an, 60 an, ou pa pou kapab fer zanfan. E si sa i nou norm, e letan nou get nou sitiasyon, nou bann zenn fiy, zenn garson i dan drog, ki mannyer nou popilasyon nou pou kapab peple, pour nou kapab ariv en nivo estimate ki nou ti aksepte avek? Sa i enn. Apre nou trouve i annan bann lansentman anba laz, nou bann zenn fiy dan drog, i annan ki pa dan drog, me selman laplipar. Nou trouve nou annan en very high pregnancy, teenage pregnancy dan Sesel, ki plis ki 13% par egzanp. Ler mon pe dir teenage pregnancy, i depi 12 an, 13 an, an montan. Bann adolesan. Wi. E sa i bann sitiasyon kot i anmenn bann problenm, pa zis problenm sosyal, lo kote paran, lo kote pei, me i anmenn problenm lasante osi pour sa fiy, pour sa zanfan, pour sa fiy, pour sa fanmir. E an menm tan, nou konnen pour dir lasante reprodiktiv bezwen mars anba en serten gidans. En zenn fiy in ansent, i pa le sa zanfan, ouswa manman sa fiy, ouswa i pa le sa zanfan. Kot i pa kapab fer abortion akoz lalwa abortion i dir ou i annan serten laz, apre fodre i annan en problenm ek lasante ki afekte sa baba, wi, afekte sa baba avek ouswa son manman. E i annan, nou napa en lalwa pour dir tou bann miner, nou apel sa emancipated minors, emancipated minors, zot anba laz, zot napa 18 an, e zot pa kapab akse avek servis. Si kekfwa zot ti kapab akse avek bann servis, be selman tou bann laz miner, zot pou bezwen annan zot paran avek zot. Avek zot pour kapab donn konsantman. Be i annan defwa i pa fasil akse paran, menm par egzanp kot lekol, bann zanfan ki annan problenm, ou kriy paran, ou pa war paran, i difisil. So, i met, par egzanp, ler zot in fer sa backstreet, fer abortion, si zot fer, i vin en backstreet abortion, par egzanp, e sa i met en lour lo nou lasante, lo nou sistenm lasante, akoz ou bezwen admit, ganny tretman, war dokter, bann keksoz parey. E an menm tan, apard ki sa zenn ki mon pe dir ou 15 an montan, nou trouve pour dir nou to kontraseptiv isi anba i 36%. 36% selman? I 36%. E dapre sa strategic plan, plan stratezi Minister Lasante, i ti'n met li estimate 50%. Ki pandan en bon pe letan, plis ki 20 an, i ankor reste 36, i ankor koumsa, sa 36. Wi. E savedir pe montre nou pour dir sa bann zanfan, i annan bann zenn fiy, zot aktiv seksyelman, zot dan drog, zot fer zanfan, defwa zot fer abortion, e i konplik zot lavi, i met presyon lo sistenm, e nou kontraseptiv, parey mon'n dir ou, isi anba. E sa i bann, konmsi nou pe get bann sitiasyon ki arive dan nou pei, ki nou kapab fer fas, letan ou pe demann nou ki nou fer, kote nou'n arive. Apre, an menm tan, nou annan HIV, malgre nou annan COVID, HIV i kontinyen. I la li. I la, i pou toultan la, e napa en vaksen ziska prezan. Nou annan, par egzanp, bann zenn ki, apard ki HIV, zot hepatitis C, B pozitiv, C pozitiv, an plis C, akoz C ki plis afekte zot en pti pe plis. E an menm tan, akse avek tretman i la, be selman i annan en bon pe ki pa pe comply. E tousala ansanm, letan nou met li globalman, nou trouve i annan en sitiasyon kot nou apel presyon lo sexual reproductive health, tousala. Eski ou pou dir alarman? I pa alarman, be selman i en problenm ki nou krwar nou ti kapab kontrole, be selman i annan serten laspe ki nou pa kapab. Pran par egzanp, letan ou dir mwan alarman, i annan bann zanfan ki, bann zenn fiy, oswa ki bann manman ki ganny baba, ki zot le eroin, nou ganny bann baba eroin. So, mazinen ankor, si nou kontinyen koumsa dan sa larout, nou popilasyon i pou en popilasyon ki annan ki i malad. Ou konpran? So, petet sa ki nou bi la ozordi, se plizoumwen pour nou sensitize popilasyon, sensitize dimoun lo kote lasante reprodiktiv, get en pe nou sitiasyon lokal ki mannyer i ete, get en pe ki konplikasyon i kapab anmennen, e petet la, an menm tan, nou pa kapab dir nou pa'n achieve, nou'n achieve en kantite keksoz lo lasante reprodiktiv. Me selman petet osi COVID in met en pti pe presyon kot servis. i pa pe ganny akse parey avan COVID, wi, parey ti a fodre, akoz nou konsantrasyon i plis lo vaksinasyon, lo lezot, lezot. Be selman still i pa vedir nou bann problenm i pa la. E nou bezwen, parey nou, nou'n vin la, nou pe fer sa sitiasyon pour nou, malgre COVID, lavi i kontinyen dan sa nouvo normal, e nou bezwen fer sir ki nou osi nou donn en koudmen pour ki nou sitiasyon i met en pti pe anba kontrol. I ganny deal avek still. I ganny deal avek dan fason. Wi, si, mon krwar larealite se ki nou pe viv dan en monn modern ozordi, e teknolozi in fer ki lenformasyon e zenn i vin pli kirye osi, e nou, lemonn global i lanmenm la ater avek nou, dan en sans. E nou pe vwar pour dir zenn, baze lo statistik ki nou gannyen avek nou bann partner ki nou travay avek, i pe montre pour dir a en tre zenn az, menm a laz 12 an, i annan bann zenn ki aktiv seksyelman. E pour nou sa, i en konsern akoz i annan en preparasyon ki avan ou konmans angaz ou dan serten aktivite parey seksyel, mon kapab dir. E si ou misinform, ou mank lenformasyon, ou pou war ou tonm dan en sitiasyon ki pa neseserman ou ti anvi ladan, me selman i konsern ou lavenir. E en keksoz osi ki nou bezwen demande, se ki nou fer, in arive, nou'n ariv dan sa moman letan la. Ki nou fer? Annou, eski nou pou kontinyen reste dan sa fason fer lepase, kot serten size nou pa anvi trete, nou pa anvi pran desizyon pour nou bouz devan? Par egzanp, ler nou dir laz konsantman i 16 an, ki en dimoun i kapab konsantman pour ale pour fer seks. Me selman pour li ganny... Nou dir kontraseptif 18 an. Se sa problenm. Nou dir la, ou konpran, ou pe dir en dimoun, oke, ou kapab al naze, selman ou pa pou donn li en life jacket pour li naze. Be i riske noye dan sa prosedir. So, i bann keksoz koumsa, e tou dernyerman nou ti amann Civil Code osi, parey laz maryaz osi, nou met 18 an. So, nou bezwen vwar sa bann keksoz e armonize ki i fer ki tou keksoz i tonm dan en balans. E se sa ki lo nivo SADC PF nou pe anmennen pour advocacy dan sa laliny, pour annan en armonizasyon avek drwa e akse osi. Se sa mon krwar ki enportan ki nou devret pe kontinyen diskit lo la lavenir. E ler zot tou zot ansanm, ki response ki zot gannyen? Avek enternasyonalman? Zot fer zot lesanz nou pei avek lezot pei. Anefe, nou regard en pe bann, parey taler mon koleg in dir, bann sitiasyon ki egziste dan diferan, bann common issues, bann keksoz ki komen, ki anpes devlopman ouswa anpes akse avek servis. Par egzanp, si nou pou koz lo lasante reprodiktiv avek drwa, i drwa tou dimoun pou ganny akse avek servis lasante. Me letan nou get lezot pei, i en pe diferan avek pour nou. At least nou dan nou konstitisyon, i annan sa sapit ki koz lo drwa ek lasante, drwa tou dimoun pour akse avek lasante. Apre, i kas bann pti bout. Par egzanp, si nou koz lo sexual reproductive health, i osi tonm anba la. Me selman, letan nou get globalman dan nou rezyon SADC, nou trouve pour dir bann servis esansyel ki bezwen pour siport sa bann zenn pour zot kapab ganny akse. Enn, se par egzanp, i annan sa comprehensive sexual education in school. Par egzanp, isi nou dir sa PSE. I donn zot en pti pe bann basic, zot rights, konman zot devlope, bann keksoz parey. En pti pe gidans. En pe gidans, me lezot pei SADC, zot in fini konmans enplimant li dan lekol segonder. Sa i en sitiasyon. Dezyenm, counselling. Parey mon koleg in dir, eski nou annan en servis counselling pour bann zenn ki ti a kontan ganny akse avek nenport servis lasante reprodiktiv dan lekol, eski zot pe gannyen sa servis counselling? Apre i annan maternal health, i annan bann preconceptional care ki nou apel avan bann madanm i ansent, letan zot in ansent, letan pou ganny baba, apre ler fini ganny baba. Dan nou sistenm lasante i egziste, me eski dan tou pei i annan? E si i annan, eski i mars byen? Apre, safe abortion. Si par egzanp, taler nou koz lo abortion, ki lalwa ki egziste dan nenport ki, dan nou pei SADC, ki koz lo safe abortion? E mon konnen preske tou pei SADC i available, i annan. Par egzanp, isi Sesel osi i annan, en dimoun i kapab ganny akse, me selman i rezerve. Akoz pour serten, parey nou pe dir, serten laz, serten sitiasyon, koumsa, prevansyon, bann sitiasyon prevansyon lo HIV, AIDS, eski bann zenn i kapab ganny akse avek condoms, eski zot kapab ganny akse avek bann, well, bann servis prevansyon dan lekol ouswa an deor lekol. Gender-based violence, mon krwar ou'n tande, yer ti annan sa progranm lo vyolans, rape. So, eski sa i en keksoz osi ki pei osi, mon krwar i devret, koman i ganny detekte? I konmans alarman pour pei sa. Vwala, eski ganny raporte, ki mannyer ganny detekte, ki nou fer apre? Ki mannyer ganny deal avek? Ki bann progranm, ki mannyer ganny deal avek, ki lalwa i dir, ki lalwa i fer? E anmenmtan, i annan ankor bann keksoz ki afekte lasante reprodiktiv, kanser. Nou annan kanser kol matris, nou annan kanser tete, kanser prostat. E erezman, nou isi Sesel, nou ankor annan sa availability kot nou pe ganny sa vaksen pour bann zenn fiy. Eski tou pei dan nou, anba nou, dan sa sistenm, i pa neseserman ganny akse. E apre, taler nou'n koz lo abortion, infertility, annan dimoun pa kapab fer zanfan, annan dimoun i kapab fer zanfan. So, i more or less sa bann keksoz ki letan nou gete konmsi, get en pe nou sistenm, get en pe nou sitiasyon, get en pe nou endikater, e prezan nou travay ansanm avek lezot pei, lezot lorganizasyon, i annan SADC, parey taler mon koleg in mansyonnen, nou annan UNAIDS, nou annan UNDP, e lezot lorganizasyon ankor ki letan nou get bann lagreman ki Sesel in sinyen konvansyon pour nou kapab fer sir ki nou osi nou mars lo sa laliny pour nou, wi, pour nou kapab atenn nou Sustainable Development Goals alafen di zour. La ou gete tou sa ki zot in dir, tou sa la, i bokou. Letan ou gete, ou konpar sitiasyon Sesel avek lezot pei, mon mazinen i en mosyon ki zot pe anmenn dan Lasanble. Wi. E pour azoute dan sa laliny, Carol, i enportan ki ler sa bann pei dan SADC i asiz ansanm la, sakenn i prezant son case scenario. OK? Sesel i prezant pour li, ki son minister pe fer, ki sa bann departman pe fer, ki sa bann NGOs pe fer. OK? E vwala kot tou sa la, ler nou prezante, ou pou war kot i annan ki annan son pwen feb, i annan ki annan son pwen for. E vwala osi kot i annan bann desizyon ki ganny pran dan plener ki ou kapab vin avek en model law, sa ki nou apel en model law, pour ede, pour konbat serten sa bann inegilarite ouswa sa bann pwen feb ki egziste. E osi lo SADC, ler ou pe devlop en model law, mon krwar i enportan ki, akoz bann heads of state osi, toulezan i annan SADC Summit. Kot menm si i napa neseserman direk avek SADC PF, me bann desizyon ki bann head of state i pran dan SADC Summit, i dekoul avek SADC PF osi, akoz nou bezwen enplimante. Si nou dakor pour nou avek en model law, nou bezwen anmenn li pour nou domesticate osi dan nou spesifisite Sesel, kot nou argue ouswa met bann pwen ki nou santi ki i pou dan nou lavantaz osi. Nou pa zis aksepte. Me selman, le pwen debi se pran lazanda komen rezyon, get bann pwen for e bann pwen feb osi, annou gete ki mannyer nou tackle li pour nou kapab sirmont sa langazman, lobzektif. Pwen for avek pwen feb. Wi. Ler i pe koz lo summit, Sesel toultan in partisipe. Dernyen forum ki ti fer, ti fer Nairobi, le 12 a le 14, le 15 Novanm 2019. E nou Prezidan ti partisip ladan, ti apel sa ICPD 25. Savedir ICPD 25 pe dir ou pour dir depi 2019 ziska 2025, kisisa ki sak pei, ki zot komete, ki zot pledge, ki zot pou fer, parey nou pe dir, baze lo sa bann sitiasyon ki egziste. E nou isi Sesel, nou Prezidan ti attend. E sa forum li, i ti annan trwa anba UNFPA. UNFPA i sa lorganizasyon ki fer sir ki lasante reprodiktiv dan tou pei i mars anliny avek zot endikater, avek zot, swa zot goal. E ti annan trwa endikater, trwa goal prensipal. Enn, zero maternal death, konmsi zero madanm ki mor letan i ansent, zero unmet needs for family planning, konmsi zero, tou dimoun i kapab ganny akse avek family planning, no matter what, kantmenm ou sexually active, ou kapab ganny access, tou bann needs i ganny meet. Apre, zero gender-based violence. So, sa i ti sa komitman ki sa azanda, manda sa azanda ki ti pase. E nou isi Sesel, nou ti promet ki nou pou donn 10% nou bidze lo lasante. E an menm sa, nou ti pledge pour revwar lalwa. E revwar lalwa by 2020 a 2021, revwar lalwa ki diskrimin bann akse avek servis. Parey taler nou ti pe dir, bann zenn, zot pa pe ganny akse avek servis, bann miner, apre, ki bann baryer ki egziste. Par egzanp, i annan serten groupman, i annan bann key population, ki zot pa pe ganny akse avek zot servis, ouswa ganny diskriminen par dimoun. I dir, "A, ou kekfwa ou en fanm de vi, ou kekfwa ou en pilon, ou sesi," ou konnen bann keksoz parey. Apre, an 2022 osi ki Sesel ti pledge, se pour fer en review lo ledikasyon avek training bann polisi pour idantifye bann stereotypes, diferan stereotypes, savedir nou apel sa pour fer nou kapab fer en bann aksyon ouswa progranm targete. Pa zeneralize, me targete spesifikman pour en serten group dimoun ki annan sa sitiasyon. Parey si target pour zenn, nou fer zis pour zenn, ouswa nou fer zis bann dimoun aze, ouswa nou fer zis pour zonm, ki dan en fason, at the end of the day la, nou kapab, ler nou kapab evalye, nou war kote nou ti ete, apre kote nou'n arive, apre ki plan ki nou kapab, the way forward. Apre, anmenmtan, ti annan en lot pledge ankor ki Sesel ti pledge lo la, se ki tou bann NGOs ki pe travay dan lasante reprodiktiv, zot ganny akse avek fon pour zot kapab met zot progranm an mars, e selman sa zot bezwen fer li par bann proze. So, se sa osi nou bi, pour nou swiv ki pe arive avek sa bann pledge, e anmenmtan gete si in ganny met an mars. In ganny delivre, sa bann promes? Petet avek COVID. COVID in arive 2000, akoz sa ti pour 2021, 2020 a 2025. Me selman COVID in zwenn nou 2020. Natirelman, i pou bezwen en besman. Me selman nou bezwen revwar li, me la avek sa ki nou pe fer la ozordi, i pa en komansman, i en kontinyasyon. Akoz deza nou ti'n komanse, parey nou ti'n ganny enformen, me selman nou bezwen les en pti pe desann, akoz i annan dimoun, COVID ti'n arive, i annan nou ki ti'n al dan karantenn, i annan nou ki ti'n, konpran, ki nou sa, be selman avek sa plan, mon krwar, si nou'n komans bouze la, nou pou war en pti pe lalimyer at the end of the day, avek pa zis nou, be selman Sesel antye, avek bann larestan lazans ki pe travay avek sa progranm. Zisteman, avek laparisyon COVID, tou le mardi mon krwar mon dir sa mo, ki laparisyon COVID, i pa'n fer louvraz personn fasil. Nou, i annan en pe mouvman, parey zot dir, ki'n al dan karantenn, ki'n al isi laba. Me zisteman, li pandemik COVID-19 li menm, li, in afekte zot louvraz. Me ki lenpak in anmennen lo komite? Well, petet pour mwan dir, parey nou proze li, i ale ziska 2023. Nou annan ankor en pe letan. At least 2 an devan nou, avan konplisyon. Sa ki nou'n war lenpak COVID, premyerman, se lanfaz, priyorite gouvernman e Minister Lasante, se pour tackle COVID. E nou osi, nou'n antre nou dan en problenm ekonomik, e Parlman nou konnen pour dir nou debat bokou lo sitiasyon e bidze li menm li. E lanfaz in plito mete lo ki mannyer nou pou sey aport soutyen sa pep pour kapab pas sa bann evantyalite e siport gouvernman osi pour li kapab sirmont. E ler nou pe gete pour dir resours, mazorite i al ver tackle sitiasyon pandemik COVID. E nou, nou santi pour dir petet osi, menm si nou, bokou dimoun i met konsern devan osi, nou pa neseserman i pe ganny neglize, me selman i pa pe ganny sa latansyon bann lezot servis parey HIV, AIDS, bann lasante reprodiktiv, e nou menm nou war pour dir lopital in en pti pe overwhelm avek travay ki zot annan pour kapab donn servis adisyonnel, bann outpatient, bann servis desantralize. So, in koz pa mal konstrent. Me selman nou, nou komite, nou, nou reste travay nou. Ler nou pe zwenn, nou kontinyen zwenn, menm si nou bezwen fer virtual meeting lo Zoom, nou zwenn. Menm ek nou bann partner enternasyonal, nou ganny diskite atraver bann form medya ki annan egziste. E i pa neseserman ki nou'n arete, kan in donn nou loportinite pour fer evalyasyon. Kote ki nou'n arive, kwa ki nou santi nou pli for, akoz dan sa bann sitiasyon parey osi donn nou bann loportinite pour war bann keksoz pli pozitiv, ouswa bann keksoz inovativ. So, vwala komite, war pour dir, be, i annan serten keksoz ki mon krwar ki along that line nou pou bezwen fer, e amelyore, e dan direksyon. So, nou'n fer en bon pe travay depi nou'n komanse. Lasanble sizyenm osi, in fer travay, akoz nou ti ganny sans zwenn avek bann lezot partner, menm lekol, nou'n fer sesyon lo Praslin, avek anbasad IPF, ki ti vini pour vin get get mannyer nou bann aktivite pe deroule, nou'n fer lo Mahé osi, parey, e kontinyen, e nou'n zwenn osi avek nou bann manm Lasanble pour konnen, akoz menm si i annan komite ki annan set manm, i annan lezot manm pa neseserman konnen ki pe pase, ki sa komite i fer. Vre nou soumet rapor pour dir, e zot kestyonn serten rapor, me nou bezwen anmenn zot on board, en sort of en capacity building, pour zot aware ki pe pase. E se sa, i annan en lot ankor ki pe vini byento pour nou zwenn avek bann nouvo, akoz i annan nouvo cohort setyenm, pour zot osi aware of kwa ki pase, i konsern nou, lasante i konsern nou tou sa. Egzakt. Msye Aglae, Madanm Bistoquet, mon pa konnen si annan ankor keksoz zot le azoute avan nou terminen lo sa komite. Bon, mon ti a kontan, par egzanp, nou la plizoumwen pour sansibiliz piblik. Ki piblik i annan pour dir lo akse bann zenn avek kontraseptiv, avek lasante reprodiktiv, sirtou bann ki nou konnen i a risk. Bann manman ki zot mazinen, bann papa ki zot mazinen, konmsi si nou ti kapab ganny en pe sa bann feedback parey, pour fer sir ki nou zenn i viv an bonn sante, akoz lasante reprodiktiv i en gran parti zot lavi. E pour anpes bann lezot maladi, pour anpes, par egzanp, kanser, kanser tete, kanser kol matris. E an menm tan, se konmsi partisip avek nou pour nou gete kote ki nou kapab aranze, deranze, ki ler nou pour be on board, konmsi. Be on board, wi. Working partners, la ou la. Aprezan, an menm tan, lo kote HIV osi, okenn manm piblik ki santi kekfwa i annan serten kontribisyon pour fer, ki mannyer nou pou kapab fer sir ki nou progranm ouswa aktivite ouswa stratezi HIV i marse, donn nou en pti pe zot sipor, regarde ki mannyer nou pou kapab travay ansanm. Akoz bi plizoumwen la, se ki, se sa ki nou pe fer li pour nou kapab al mobiliz nou bann koleg dan lasante. E an menm tan, mon kontan nou'n vin nou de, ki dan en fason, sakenn i konplimant kanmarad, e i annan en pwennvi divers, kot, par egzanp, SADC kominote, zot osi, zot pe esey, par egzanp, taler i ti dir pour dir i annan serten keksoz ki nou, nou pa pe gannyen, nou pa napa Sesel. Parey mutilation, nou napa. Bann zenn fi ki ganny mutilate, letan zot pe al, avan zot fer seks, zot ganny sa. Nou napa sa bann sitiasyon Sesel. Me selman, i en fakt ki i reste dan nou kominote, dan kominote SADC. E an menm tan, mon ti a kontan, petet nou ganny en pti pe pli souvan pour nou kapab vin fer sorti an menm tan ki letan nou bann progranm pe marse, akoz la bidze pe vini. Ler bidze pe vini, nou bezwen gete kote ki nou santi plis, ki bezwen plis, plis larzan. Zot in deza fer zot progranm. E prezan nou kapab, sa nou bezwen sansibiliz nou bann manm pour zot konnen pour dir, be lasante reprodiktiv, HIV AIDS, i en size enportan. And we need help. Definitivman. Msye Aglae? Wi, mon petet, mon ti a kontan remersi bann lorganizasyon ki fer en travay, fer bon pe letan. Parey HASO, NAC, CDCU li menm. CDCU li menm, bann NGOs ki asosye. E osi bann departman gouvernmantal ki pe donn en koudmen. Me selman mon ti a kontan petet ki nou viv dan sa realite. Akoz, parey Minister Ledikasyon i annan en rol ki bezwen zwe osi. Ansanm, zot bezwen travay etrwatman avek Minister Lasante. Fodre pa ki ler enn i pe pran en desizyon, lot pe santi li i detay dan kwen, i pa anvi be part of the responsibility. Se sa bann problenm ki arive par ler. Be nou tou nou bezwen koz menm lavwa, menm si topik i pa neseserman enn ki go to the ears, parey nou dir, me selman nou bezwen fer fas avek, ler pour pran bann desizyon pour nou, annou pran desizyon. E nou parlmanter, nou la pour nou siporte, pour nou donn sipor osi, e pour anmenn bann deba ris. E anmenmtan, akoz zot ki bezwen donn nou lenformasyon pour nou kapab vini fer bon travay, pour nou kapab, sa komite kapab kontinyen. So, mon a dir zot kontinyen fer zot travay, e nou pou donn zot sipor. Mersi. Msye Aglae, Madanm Bistoquet, mon konnen zot pe al dan en meeting. Avan nou konmanse, Madanm Aglae dir, "Ki ler nou pou fini, akoz nou pe al dan en meeting." So, mon pou release zot, akoz zot pou bezwen zot meeting. E apre, zot annan Lasanble, byensir, ozordi Mardi, zot pe ale ziska 4 er, 5 er. Alor, bon kouraz ozordi. E dan zot komite osi, mon swet zot bonn sans, mon swete ki COVID i ale tre byento, zot kapab travay en pe, zot a ganny en pe keksoz pour fer. Mersi, Carol. Mersi, Carol. Thank you.